ไลฟ์สตรีมแล้วก็ปล่อยจอทิ้งไว้เสื้อหรอเป็นอันเขาอยากได้แล้วตัวที่เขาอยากได้เขาก็เอฟไม่ทันเขาก็เลยตั้งใจดูพี่พลอยแท็กไลน์เนี่ยมาบ่อยมากเลย100 วันพันปีไม่เห็นเอฟเสื้อเป็นเบเซอร์นะหาเบเซอร์สวยกูจะสตรีมฮอกวอตส์เสื้อเอฟเสื้อกูเหลือแต่เสื้อไหนสิเปิดหน้าจอบอสเข้าให้ด้วยความยินดีจะให้คุณทราบว่าคุณได้รับการตอบรับจากโรงเรียนคาถาพ่อหมดแม่หมดเวทมนต์สาขาปลอดในฐานะนักเรียนชั้นปีที่5ถึงภาคเรียนในวันที่1 กันยายนรวบรวมจำนวนเบื้องต้นให้แล้วต้องทำไปกับคนที่ประสาทอย่างจำเป็นไหมที่ต้องอ่านให้จบศาสตราจารย์วิสลีย์รองอาจารย์ใหญ่วิสลีย์เดียวกับรอนเปล่าวะเริ่มเกมเลือก preset ไม่หล่อเลยเฮ้ยหมอนี่ดูดีซูมไม่ได้อ่ะจบเยดเดอร์พ่อหนุ่มอังกฤษยังเอาไปดูลายๆนิดหนึ่งเอ้าเด็กผู้ชายผู้หญิงเหรอไม่มีตัวไหนแบบตาเหมือนปลาตายบ้างเหรอพ่อหนุ่มนี่ได้ปะคนนี้ดีกว่าอะไรต่ออ่ะเปลี่ยนหน้าได้นี่หว่าอะไรเด้อเสียงเพลงมันดังจังวะไม่น่าไหนเฟี้ยวๆเลยขอแบบตาเบื่อโลกได้ปะตาโตหมดเลยวะอันนี้อ่ะดูตาเล็กสุดละอันนี้แล้วกันสีผิวมันเดินอย่างนี้โอเคขาวเกินประมาณขาวไปวะประมาณนี้แล้วกันสว่างนิดนึงแฮร์รี่นั่นนายนะเฮ้ยเอาเรื่องเฮ้ยก็ได้นะตัวร้ายเขาไว้ผมยังไงกันนะ
อยากเป็นตัวร้ายอย่างนี้ลายปะเอาสีกันนะสีน้ำตาลได้ปะนี่เป็นตัวร้ายๆยึดเข้ทรงนี้เท่ว่ะเท่เกินไม่เอาอันนี้ก็สวยเหี้ยทรงผมเยอะเกินเลือกไม่ถูกเลยมันแก๊งสเตอร์ได้ปะนี่คือทรงผู้หญิงใช่ปะที่เราใช้ได้อะเหี้ยเหมือนอาจารย์เลยทำไมพอหน้าผู้ชายแต่พอใส่ผมผู้หญิงแล้วมันก็ดูเหมือนผู้หญิงนะดูน่ารักขึ้นมาเลยเอาเป็นเลือกผมนานเกินไปละตรงนี้แล้วกันไม่คือว่ะหัวใหญ่นี่แล้วกันนะไม่ได้หัวใหญ่ดีกว่าหัวใหญ่สีสีนี่คือสีอะไรอ่ะมันคือบอลเหรอมันหมูหยองซีดๆเลยหมูหยองซีดๆเอาแปะหัวไอ้เหี้ยอันนี้แหละ ดีๆไม่ชอบเป็นตัวร้ายแบบมีคาแรคเตอร์ผิวอันนี้คืออ๋ออุ๊ยนี่นอนน้อยขับตาดำกะและไฝขี้แมงวันตรงปากหัวคิ้วตาอุ้ยอันนี้มันเป็นแบบคนตาแหลเฮ้ยบุรีแล้วกูตรงนี้นะอันนี้ไฟเสน่ห์เหี้ยเดิมร่องรอยบาดแผลเหี้ยสวยจัดร่องรอยบาดแผลเป็นนักเรียนต้องมีบาดแผลด้วยเหรอวะเหี้ยอันนี้วะอันนี้ก็เท่อันนี้แล้วกันร่องรอยบาดแผลของชายชาตรีนี่อะไรคิ้วอ่ะอุ้ยน่าเศร้าเลยอ่ะพอเป็นคิ้วแบบเนี้ยหมาตายน่าเศร้าจัดเหมือนจะร้องไห้อีอันนี้มันจะร้องไห้เศร้าชีวิตมันเศร้าสีตาเป็นสีแบบเขียวๆเลยนี่อันนี้สวยนี่เขียวกว่านี้สีมิ้นท์นะสีมิ้นท์ก็สวยสีมิ้นท์ดีกว่า
เขียนเลยสีคิ้วสีเดียวกันกับผมดิวะคิ้วอะเนี่ยคิ้วดำผิวมันดูซีดไปเปล่าวะเปลี่ยนแล้วกันอันนี้มันจะช้ำๆโดนต่อยเบ้ามาเลยก็นอนน้อยจัดเลยคือรอยผื่นแดดครับนี่แล้วกันแดงๆนิดนึงมีอะไรอีกข่าวไปวะไปหมดอันนี้อะไรอ่ะเสียง2วอยวันคือ แปลไทยโคตรดีอ่ะ I am indeed a student, but I could very well be able to help you. เสียงใสไปใช่ It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. ขว้างเฮียแปลเฮียเนี่ยเฮียแปลไทย Google ทุเรศมาก A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. That was quite something. เข้มใช่ I'm eager to get to Hogs. I am indeed a student. A few cobwebs and some dust. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy. That was quite something. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. นี่แล้วกันเข้มนิดนึงความยากของเกมอ่ะเรื่องราวนี่ก็มุ่งเน้นไปในเรื่องราวทำให้เราเล่นน้อยที่สุดปกติแล้วกันชื่อตัวละครแน่นอนทุกเกมกูมีอยู่ชื่อเดียวเนสลี่หรือควรเขียนเป็นภาษาไทยวะวะชื่อตัวละครในเกมมันจะเป็นภาษาไทยปะวะเห็นภาษาอังกฤษเนี่ยหอพักตัวเลือกนี้จะกำหนดหอพักของตัวละครผู้เล่นของคุณหอพักพ่อหมดแม่หมดหมายถึงแบบหอหญิงหอชายอะไรเงี้ยก็ไปอยู่หอหญิง เมื่อหอชายเริ่มต้นไปไอหัวใหญ่เอ้าทำไมเป็นสีมันเพี้ยนอ่ะ It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. อุ้ยเหี้ยเสียงมันดังว่ะ Eleazar! George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatre-goers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. คมใน Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful Oh, idea. yeah. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Oh, Would yeah, be man. good to see the old pile of rocks. เฮ้ยลำหน้าตาหน้าต้องโวยวะ
หลอดจัดGlad I caught you before you left for Scotland. Just barely. มันสต็อปได้ And ปะ who is your travelling companion? มันจะไม่ได้ A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. ตั้งค่าไม่ได้ด้วยตอนนี้ Or have I? Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. ซับไตเติ้ล Have มัน you ก็แปล seen this? แล I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. คัมภีร์วิชา I แยก can กัน only บ้าง assume, That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. อันนี้ Merlin's Yeah, no. beard. How did you... Wait! We do. Hang on! Yeah! Yeah! The key! Give me your hand! Adieu! เหี้ยเสียงดังชิบหาย Are you all right? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right ยา you ว in นะ a เกน second. เวล ดีรักษาไป What happened? สีสันสดใสขึ้น Oh, มา George. I can't believe he... ไปเชื่อเลยว่าเขาตายหา What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? เรากำลัง I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key.
portkey. An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. เอาจัด I would. But stay close. We've no idea who created this portkey. Or why. อ๋อนี่คือวาร์ปมาแบบวาร์ปมาตามกุญแจอย่างเงี้ยโอเคมันจ้าซะเหลือเกินเอาจ้ะ How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. อยากเล่น 4K เลย We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. จัดไปจังนำไปเลย Mind your step. Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? ตกอยู่ข้างบน Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. มีหน้าตา But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. พลังอยู่ที่คนที่ถือเลยเห็นไหมด้านอย่างคม Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. เฮ้ยจะได้ยิงแล้ว Focus on the center. มุ่งเน้นไปที่ศูนย์นี่ Excellent. มียากกว่านี้ไหมฮะใช้กล้องเพื่อเลื่อนเป้าอ๋อโอเคเฮ้ยมาด้วยดิด้าน That was a bit rougher than I'd expected. ไม่ได้เก่ง Your one work's improving with every cast. Thank you, sir. แน่นอนไปยังไงนะฮะอ๋อ Ah, up there. ไปก่อนนะฮะปึ๊บสวย We're close now. It's just ahead. ตามผู้ใหญ่มาด้วยกันเยี่ยลมแรงจัดกระเป๋าร่วง Steady yourself. Reparo. เย็นโดเวอร์จัดทำได้ขนาดนี้ไหม Almost there.
ได้ไกลจริงแม่นจัง Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. หาสิ่งที่ดูไม่เข้าที่สิ่งที่ดูไม่เข้าที่สิ่งที่ย่อลงข้างลำของคุณอันนี้คือโอเคตรงนี้เพื่อสลับภารกิจอ๋อเรื่องราวเนี่ย Professor, it's a mural of some kind. ภาพจิตรกรรม Perhaps our host was a noted Ayun, seer. Interesting. แล้วไง อ๋อ เอ้าทำไมกดแมปไม่ขึ้นวะ กด M ไม่ใช่แมปมันให้ไปตรงนู้นใช่ปะนี่ทางอย่างนี้เลยค่ะอะไรอ่ะ Professor, this statue. This may have been his home. บ้านของตะลุงเนี่ยล่ะโล่งดีเนาะ โล่งโจ้งเลยไปทางน่ากลัวนะครับ That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! เฮ้ยร้านค้านี่คืออะไรครับ How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. โอ้ There's that glow again, like the glow on the portkey container. คือเราเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นครับมีตาพิษ What in Merlin's name? มันปรับเสียงได้หรือยังเอ้าหายไปไหนฮะ Godric's heart. Where are we? โอ้ลี I don't believe it. อะไรครับเนี่ยนี่นะปรับเสียงกันเสียงดังไม่ไหวระดับเสียงเพลงนี้เบาๆไปเลยอุ้ยก็เบาเกินเอฟเฟกต์ไม่มีเสียงรวมหรออะไรอ่ะกำหนดค่าเสียงโรงหนังในบ้านแปลได้เฮียมากโฮมสตูดิโอฟังเอฟเฟกต์ปรับมาอย่างละครึ่งแล้วกันดังมากเลยขว้างนี่คือเฮียนะเสียงอ๋อเสียงพูดของเราเหรอปรับไม่ได้หรอปรับได้นี่อ๋อมันเป็นคีย์ขั้นเสียงทั้งหมดแสดงคำบรรยายเป็นโมโนลอง50ดูโอเคป่ะที่นี่ที่ไหนเฮ้ยเสียงมีคนหลับเหรอหลับเหรอเราต้องคุยกับมันใช่ปะ หลับค่าหนังสือเลยแอบหยิบเงินไปแล้ว Hello? สวัสดีครับโอ้ยไม่ตื่นได้มึงหรอก It can't be. เป็นไปไม่ได้ ไม่สามารถเป็นไปได้ไอ้เหี้ย Just a moment. Oh. Wait a minute here.
เล่นเสียงมันดูดีขึ้นอย่าง Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? กุญแจ Your wife's portkey. กุญแจนำทาง yes, ของภรร of ยา course. คุณสรุปคือของเมียศาสตราจารย์เหรอ This แล้ว way ก็เป็น then. ของไอ้หมอนั่นอ่านซับไม่รู้เรื่อง Stay close. อยู่ใกล้ๆได้เลยจาน After you. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. ไม่อยากให้มือมึงหายเก็บมือไว้ในรถนะไอ้เปรตเดี๋ยวยื่นออกไปอะไรเงี้ยแต่ How many vaults are there in ไป Gringotts? รอบๆเลย Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? พอบอกได้ไหม They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. จะอ้วกซิงไปเปล่า You'll want to take a breath. A what? ไปหอที่ซ้ายไปเลย That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. มึงต้องไกลขนาดไหนเนี่ยมึงข้ามไปเลยห้องเก็บของเราอยู่ลึกสุดเลยเฮีย Vault น่า number ดูจังเลย Vault 12. Momentous day. on your way. ในทางของคุณเฮียแปลไทยเป็นไทยนะนี่มันทำบรรยากาศให้มันดูไม่น่าไว้ใจจัด Professor, เลย the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. มีอะไรใหม่ Rare anyone goes there anymore. ๆเห็นกอบลินสวมปลอกแขนที่เหมือนกับที่มังกรสวมสีแดง Here we are.ๆเฮียเสียงเดิ When ม was ยา the ว last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. Vault 12. Thank you for your help. เฮียแก้วแหวนเงินทองเต็มไปหมด What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. ไม่เห็นเต็มเลย Sir, มีแต่เทียน I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait! เล่นกูแล้วไง Professor? That was certainly unexpected. Let me think. ต้องมี There บาง must อ be ย่างที่นี่ something here. ใช่ครับ Revelio, perhaps? Revelio? เป็นเวเลียว a revealing charm. No ตำแหน่ time ง like ที่ the เปิด present. เผย Let's see what we're missing, shall we?
Ready your wand and เป็น focus. พยาสิทธิ์เป็นทำเป็นตาอุ้ยเหี้ยไปครับมีอะไรตามด้วยครับนี่เป็นรูปตัว R แล้วก็ให้เรากดปุ่ม R รีวิวเลเราดีจะลืม There, I saw something. เลวิโอ Move a bit closer and try again. เฮ้ยหมอนี่มันเห็นอย่างอื่นที่คนอื่นไม่เห็นเว้ย A door. Yeah. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. ตรวจสอบหรือเปล่าพี่สอบสวนวะ Lumos! อุ้ย This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn การครับ our ผม way ไม่ชอบ out? ความมืดครับการ Do you think this is some sort of test? การครับ I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. น่าจะเดินเร็วครับอาจารย์ครับมันมืดครับอาจารย์ไปไหนครับเนี่ยว้ายเสียวหลังเลยครับ I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the อาจาร floor. ย์ไม่เห็นกับเราใช่ปะเฮียเสียงยังหลอนอะไอ้เฮียเสียงหลอนจัดนี่ขวัญอ่อนๆอยู่นะเรียบร้อยจานWhat happened? อันนี้บอกให้จุดไฟเลยจาน When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You สบาย seem อยู่ to อะ have ไม่ส caused บาย the เลย floor to change. That statue. What statue? โอเคจานไม่เห็นรูปปั้นด้วย I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. ต้องหันตามอาจารย์นะครับ Perhaps you should cast แสงอา Lumos. จารย์นะครับอาจารย์ก็สอนดูมอสคุณเลยครับไปโอเคกดตัวอะไรคุณได้รับวาดไลท์ลูมอสซึ่งโอเค Lumos. Well ทับ done. เลขหนึ่ง Now the reflection is turning towards me. อ๋อนี่ไง Does ข้างล่างมัน follow หัน the ตามเรา light. เว้ยต้องหันให้มันเป็นท่าเดียวกันนะโอเคสวยแล้วอิดไม่ดีเลยไม่ดีมากๆเลย Look out! โอ้ย Protego. โอเคโก้คิว Accio! กัน Defendo! เนี่ย Levioso! Deposo! เนี่ยสอนอะไรแบบ Exposo! สอนอะไรแล้วยังไงก็เดี๋ยว Levioso! อะไรที่เทคนิค Confringo! Disinfecto! แล้วคุณไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่ะ Stupid! คือแบบคืออะไร Levioso! กินใจอย่างเดียวเลย And potato! กิน Deposo! Lumos. ดูแบบนี่ Stay close! เห็นไม่น่ากลัวจานจะทิ้งกูไปนะท่านอุ้ยนั่นไง Holy Professor. Oh. Professor Fig. ไอ้ที่ Professor, where are you? ไปทางนี้ This เหรอ isn't good. ออกเกมไปได้ปะ Where am I supposed to go? เฮียมืดจัดจาน What's จาน happening?
จานอยู่ไหน Wisps จาน of magic seem to be leading me somewhere. ก้มหน้าไปกลัวจาน Revelio. จานอยู่ไหนอุ้ย Protego มืด Lumos. กูลนละหนึ่งอุ้ยอะไรอ่ะกล่องนั่นอะไรอ่ะ Ah, that's where they're leading me. That glow again. หน้าอก ไม่เขียนว่าหน้าอกเฮ้ยได้เงินว่ะอุ๊ยโอ้เชี่ยถ้วยตกใจสัสเฮียมีอีกแล้ว Lumos. อาจารย์ไม่อยู่ Revelio. I suppose I'm on my own this time. เอาเชี่ย3 ตัวสัส Lumos. ไฟหันให้มันตรง Seems I have no choice. I'm gonna have to fight my way จาน out of ไม่อยู่ here. ด้วยเนี่ยไปก็อยู่แผลรี่อยากแผลรี่ยิงหมดไปด้วย Lumos. ลูมอสนี่คือเทียนสุดท้ายของชีวิตมึงไงเข้มดีนะมีแค่3 ตัวขี้เกียจอาจารย์ไหมเดี๋ยวอุ้ยเรียบร้อยตายพอไปแล้ว1แล้วกูทำอะไรเนี่ยดูมอสคืออะไรไม่เหี้ยป่ะ Lumos. พอดีมืดอีกไปอาจารย์อยู่ไหนโอ้ยโอเควิ่งได้แล้วโอเคอาจารย์อยู่ไหนดูดีกว่าที่นี่อยู่อะอย่างมันก็มีไฟไปละอุ๊ยบรรยากาศไม่ดีเลยครับตรวจสอบครับมันคืออะไรอะน้ำอมฤต There you are. How did you... What is this place? I don't know. มึงไปไหนมาอาจารย์ But I found this floating above that แม่งทิ้งกูไว้คนเดียว That is no mere basin. That is a pensive แผ่นสี for viewing memories. สำหรับดูความทรงจำI ใคร wonder. ฉันสงสัยเฮ้ยจานอย่าทำอะไรมั่วตัวเลยป่ะแล้วพากูไปทิ้งไว้อีกอะ Follow my lead. ทำไปตามจุ่มหน้าลงไปเย็นแก้วนี่มันตำหูปั๊มนี่หว่านี่ใช่ All is in place. ทุกอย่าง The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created may be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes,
And if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. คือเป็นการแบบปกป้องเหรอมึงจะปกป้องแล้วมึงเอาความทรงจำใส่เข้าไปทำไมดอทอะไร That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces Oh, of yeah, an go on, ancient yeah. magic, to be precise. เวทมนต์โบราณ The magic that Miriam had always believed existed, คือที่เราเห็นคือเวทมนต์โบ but ราณ could ปะ never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. โอเค And you, it seems, กูคือดี are แจ the key to understanding why. We were. เราคือคนที่เห็นเวทมนต์โบราณเว้ยเพราะ Someone's ฉะนั้นเราคือ coming. คนสำคัญ Who were they? สำคัญ I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. ตัวในหนังสือพิมพ์เก็ตเลย I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? แล้วทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่เสียงอะไร No วะ need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. ใครจะไปให้มึงอะรอมันกัน Sir, they had the key to the vault. เออ Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. เออ Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have it. เอาละ I have no patience for traitors. ทรยศที่อะไรตามกฎไอ้เปรต Where were we? มึงเจ๋งขนาด I'm ไหน not มึง giving เจอจางกู you anything. Well, perhaps your young Good sound. friend Yeah, Layla. here will be more helpful. ชอบเลยจังว่าผมเป็นเพื่อนสาวพวกกูใหญ่หน่อยไม่ได้ หน้ากูสวยมากก็ดีเล่นมันแหละอยู่ตรงหลังตัดเลยที่นี่ไม่เห็นตั้งใจไหมครับไอ้คือประตูเอาละได้เวลาหนีเฮ้ยจานมึงอย่าบอกนะว่าจานจะมาตายตรงนี้ไอ้ที่อ่ะได้หนึ่งเสียวยังมีแผลอยู่กลางหลังมั้ยเนี่ยเอาเฮียรอด Are you all right? Fine, sir. สบายครับ I've never seen so powerful a goblin. ใช่ He seemed wholly unaffected by my magic. ทำไมอ่ะปกติกอบลินมันจะกระจอกอ่ะ Where are we? เราอยู่ที่ไหน It can't be. เป็นไปไม่ได้ It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability แน่ to end up บังเอิญ here. ไม่มีจริงไอ้เหี้ย Come. We have a sorting ceremony to เรา get มี to. พิธีคัดแยกเฮ้ยเอาเรื่องโรงเรียน ก็คือไอ้ตะลุงนั่นมันวางแผนไว้ให้คนที่แบบ เห็นเวทโบราณที่ไปที่นั่นได้อะมีจุดไม่ได้จุดมาลงคุยที่นี่ ก็คือฮอกวอตส์ดูจากทรงละสรุปก็คืออารมณ์เหมือนกูเป็นผู้ถูกเลือกอะเด็ดเดอสวยจัด สวยไม่เกรงใจรัดดอเลยด้วย
Hogwarts Legacy ชีวิตดีๆที่ลงตัวนานไปป่ะโอเคอุ้ยเฟรมร่วง เดี๋ยวทุเรศมากรอดอยู่ Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. ยังทันอยู่ดีคัดเลือก I'm no เลือก expert, but เลือกอะไรวะคัดเลือกบ้านนะ that seems more. เปลี่ยนชุดให้อย่างนี้เดี๋ยว Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. ความลับไม่มีแล้ว Ready for the sorting ceremony? Hehehe คนมีพิรุธเลยอ่ะ Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. อันนี้คืออาจารย์ใหญ่ Fig, nice of you to join us. The ส่ง sorting ไม่เหมือนอาจารย์ใหญ่เลย ceremony is over. There were เฮ้ยยังไม่จบไม่ใช่หรอ complications. Complications? ป่าวว่า It แทรก seems ต่อ the goblin Enough. problem has แปลกันนะ Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this โอ evening. เคมันต้องมีที่ว่างให้ผมอยู่แล้วแหละครับ ผมพิเศษซะขนาดนี้ I'll be in touch. จะติดต่อไปได้เลยฮะ ผู้อย่างชอบหัวเลยไอ้เหี้ยหัวยังเด่นอ่ะดูดิ คนอื่นเขาหัวดำหัวน้ำตาลกัน Professor Weasley, we've one more to be sorted. เรามีอีกหนึ่งรายการที่ต้องจัดการจัดไป Welcome. You're just in time. มาเวลาทันเวลาพอดีจะไปครับเบาะเข้าให้แล้วไงต่อ Ah, yes. A แกว่า bit คนอื่นนิ older ดหน่อ than ย the others, อ๋อ aren't แกแก่กว่า you? คนอื่นนิดหน่อยใช่ไหม You come here with preferences and สัม preconceptions, คาดหวังบางอย่าง certain expectations. รอไม่ไหวที่จะเข้าเรียนกับรอไม่ไหวที่จะสำรวจให้เขาเรียนกันดิเข้ามาเพื่อ I'm สำรวจ looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as อารม well. ณ์บอกมึงไปเรียนบ้างเถอะ You do not give up easily, do you? You are undaunted by challenges that lie ahead, and your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. บวกเวน Perhaps you belong in Hufflepuff. ฮัฟเฟิลพับเผื่อจะงงว่าทำไมได้พัฟเฟิลพับเพราะว่าผมไปลิงก์กับวิสาร์ดิ้งเวิลด์เรียบร้อยแล้วซึ่งวิสาร์ดิ้งเวิลด์ทำแบบทดสอบในนั้นแล้วมันได้ power pup แล้วมันลิงก์กันก็เลยได้ power pup Hufflepuff ไอ้เหี้ยออกเสียงยากจังวะเหี้ย power pup ไม่ได้อะ ขึ้นชื่อเรื่องความอดทนความพักดีและการทำงานหนักแต่ตอนนี้ปวดฉี่ไปฉี่กันเก็บได้ยัง เสียงหูฟังกระแทกข้างฟังเสียงหูฟังกระแทกกับฟันเสียงหูฟังกระแทกกับฟันไม่รู้ไม่ได้เข้าหูฟัง เ
ไหนก็เรียกนะสตรีมไปเรื่อยๆฮัฟเฟิลพับยอมรับบ้านเลือกบ้านอื่นเลือกทำไมเอาบ้านนี้แหละในเมื่อเขาเลือกให้เรามาแล้วกดตัว F ไปกด Enter แล้วBetter be Hufflepuff. จัดไปหัวใหญ่มาซะขนาดนี้เยเดอร์เปลี่ยนชุดให้ด้วยวะอยากเอา Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been ใน cancelled. ปีนี้ถูกยกเลิกเรียบร้อย Enough! It's not as though I've banned flying altogether. But don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. ขอไล่ไอ้เหี้ยโคตรเดือด Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. ไม่ชอบหน้าผอเลยวะ As I was saying, ทำแอคจังเลย I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. คนนี้คือศาสตราจารย์ As ที่ส่งจด Deputy หมายมาให้เรา Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. อ้าวแล้วทิ้งหมวกไว้กันหรือว่าคนละใบวะ It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of work, but I'm sure that's never stopped you before. It hasn't, Professor. Now, here we are at the entrance to the นี่คือทาง Hufflepuff เข้า Common ของ Room. Hufflepuff This Thằng is bìa. the entrance. Indeed. I will explain what to do, but I hesitate to do it myself as one errant knock leads to being doused in vinegar. Most unpleasant. You must tap the barrel, two from the bottom, middle of the second row, in the rhythm of Helga Hufflepuff. อ๋อเขาเป็นจังหวะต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 ะไอ้เจ็ดดาว Well done. Now go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at คืนแรก Hogwarts. ที่ฮอกวอตส์ Sleep well. ฝันดี ได้เลยจันโอเคเช้าวันแรกกูชักก็อยากเปลี่ยนหน้าตาตัวละครละ Let's head to the common room. ยินดีต้อนรับสู่ฮอกวอตส์แล้วไงต่อ ไปตามทางเดินเหรอ Revelio. ริเวเลียไม่มีอะไรเลยในห้องนี่คืออะไรอ่ะอ๋อได้แอปเปิ้ลจำเป็นไหมเนี่ย เป็นกิมมิคเล็กๆเงี้ยหรอนี่คืออะไรอ่ะโต๊ะเขียนหนังสือเหรอไม่มีเก้าอี้เลยมีแค่ที่เตียงเราด้วยนี่ของใครไม่รู้แดกเนี่ย Revelio. ไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้แต่บรรยากาศมันแบบว่าดูอบอุ่นที่ไหนเลยอบอุ่นจนคันจมูกเลยนี่คือเพื่อนร่วมห้องเหรอเฮ้ยทำไมประตูตรงนี้เหมือนแบบในนี่เลยอ่ะหมู่บ้านฮอบบิทอ่ะในเดอะลอร์ดอ่ะเปิดออกไปเป็นทุ่งหญ้าไอเนี่ยอะไรวะมันมีหลายๆสีอ่ะเฮ้ยโหทำได้ไงกูทำได้เหมือนกันนี่คิดว่าทำได้คนเดียวไง
เราคุยกับเพื่อนไม่ได้เหรออันนี้คือเพื่อนร่วมห้องเราเลยนะเว้ยทำไมเราคุยไม่ได้วะแหละเพื่อนอีกแล้วออกเปิดออกได้เลยเหรออ๋อนี่คืออยู่ข้างในถังนั้นอีกทีหนึ่งใช่ปะนี่มันทำได้ทุกอย่างเลยอะเราเข้าห้องอื่นได้ปะวะเฮ้ยเข้าห้องอื่นได้ด้วยอันนี้ห้องคนอื่นมีอะไรโจรจอมโจรนี่ไงเอ้ยมีหีบเป็นหีบของบ้านเหรอแล้วทำไมเราถึงเปิดไม่ได้อะเอ๊ะตรงแปลกๆน่าจะยังต้องทำเควสกันมั้งนี่คืออะไรผู้แดกไปมั่วไปซั่วเลยวะ อันนี้อะไรไปดูซิคุยอะไรกันไม่ได้ยินเสียงเลยอันนี้คือกดอะไรไม่ได้ด้วย When someone says something nice to you, it's only because they want something. Accidentally levitated Professor บังเอิญทำซันด์วิชของศาสตราจารย์ลอยขึ้น fine about it. Actually complimented me on my woodwork. ก็คุยกันไปเรื่อยอ่ะมีไดอะล็อกของแบบ NPC ด้วยอย่างเฟี้ยวอ่ะอันนี้อะไรลูกโลกนึกว่าทำอะไรได้ I suppose some introductions are in order. ต้องไปแนะนำตัวเหรอแบบทำความรู้จักกับเพื่อนๆอันนี้คือคนหนึ่งใช่ไหมเลโนล่าเขียนนกคู่โคตรสวยอ่ะ Oh, hello. สวัสดี She's awfully regal, isn't she? เจอสง่างามมากใช่ไหม I don't know who she is. Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company นก anyway. คู่ของบ้านนี้อย่าง Wait, เงี้ย you're the new 5th year. Quite the dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. นึกไม่ถึงว่าอยากจะเรียกร้องความสนใจให้ตัวเอง คือตอนนี้กูไม่เข้าใจว่าซับมันแปลถูกหรือเปล่า มันแบบมันแปล Google อะแล้วมันแปลงงๆอะก็เลยไม่เข้าใจไม่แน่ใจว่าจะตีความถูกหรือเปล่าไม่กังวลแล้วกัน I'm really not worried. I'm sure I'll be fine. Nevertheless, it is rather unusual. You must feel terribly out of place. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. หลงตัวเองหรือเปล่า Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. ใช่รู้ก็ดีคุณคิดว่าคุณควรจะเป็นเลเวลคอทำไมมันก็บอกอยู่ว่ามันฉลาดนี่รู้จักแล้วกัน It was nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu. ลาก่อนหลงตัวเองไปบ้างเจ๊โจบ้านนี้ไม่ดีตรงไหนเหลืองอลามขนาดนี้แล้วมึงไปยุ่งอะไรกับมันนะมันจะอยู่บนนั้นแล้วพวกมึงเป็นอะไรอย่าไปยุ่งกับมันเลย I can't quite reach. สักพักโดนนานไงล่ะ He went that way. Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. ความอัปยศเนี่ยมึงว่าใช่ปะ แปลถูกมากนะคิดว่าสัตว์วิเศษนั้นเหลือเชื่อฉันมักจะเห็นด้วยกับแม่ของคุณไม่ I'm sorry to hear that.
เสีย I ใจ think อย่าง magical เช่น beasts นั้น are rather ที่ระดับ incredible. พิเศษ Best thing about coming to Hogwarts. Nifflers, glumbumbles, bowtruckles. I thought they were only นี่ pictures คือ in ชื่อ books ของ before. พิเศษเหรอ Well, Dad did bring home a puffskein once. Puffskein? Mum was furious. Anyway, I better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. โอเคมันเคยมีสัตว์เลี้ยงไหมไอหมอนี่มันดูช่างเจ้าอ่ะถ้าถามมันก็ตอบยาวแน่เลยโชคดีแล้วกัน Nice meeting you, Arthur, and good luck finding that cat. Thank you. Try not to get lost in the castle พยายาม yourself. จะหลงทางในปราสาทกูกลัวเหมือนกันนะเขาให้เราแค่มาแนะนำตัวกับเพื่อนๆในบ้านเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปคุยอะไรมากอุ้ยเสียงแมวจากไหนดูมันจับแมวดิอ๋ออยู่ใต้โซฟาเหรอมาได้ไงอยู่ใต้โซฟาไอ้หนูดูนี่มันจะเอาแมวได้เปล่าดูนี่วันนี้จะเอาออกมาแล้วป่ะวันนี้จังเหมือนสนใจแล้วอีเวลีลาอยู่นั่นแหละนี่คนสุดท้ายใช่ปะเขาซีดอุ้ยอะไรอ่ะ Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Oh, hello there. You're the new Hufflepuff, yes? I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet you too. Is everything all right? Oh, yes. I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a ข่าวไป dragon? ไวจัดข่าวไวจัดเลยอะใช่ That โด one น is มัง true. กรเกือบแดก Not the typical start to a new school. That's dreadful. Well, I'm glad you made it here alive. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. ฉันก็หวังอย่างนั้นเหมือนกันแหละคุณลุงกับคุณสบายดีไหมเขาจะหาว่าเสือกหรือเปล่า โอเคดีที่รู้จักแค่มาแนะ Thank you, นำตัว Adelaide. Be seeing you. Of course, and good luck. แต่คนที่ทรง Is the ดี new นะ Hufflepuff out of bed ทรง yet? ดีกว่าคนแรกเยอะเลย Professor Weasley's waiting for them outside the common room. ไอ้เจเน่ มันยังเอาแมวไม่ได้เลย เฮ้ยเริ่มเข้าใกล้แล้วเว้ยนายมองไม่เห็นหรือเปล่า เรามีวิชาเดียวตอนเนี้ยช่วยได้แค่นี้แหละ ไปดีกว่าสู้ๆนะเพื่อนขนมแมวเรียนไม่มีขายหรอกที่เนี้ยเอ้ยลืมไปเลยเรามีวิชานี้วิชาหาของไม่มีอะไรเลยอันนี้คือทางออกไปเดี๋ยวอาจารย์มารอด้วยเซอร์วิสดีจัง Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are Hello. here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Yes, sir. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. ทำได้ไงความรู้พังครูแล้วมันพังครูออกไปไหนวะน่ะ It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. ไกด์บุ๊กกลับไป Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. ไปเลยครับนำไปเลยฮะอุ้ย
อะไรอะแป๊บ Revelio เมื่อกี้อะไรแป๊บๆอะครับเอ้ยแน่มันแป๊บๆอะจาน This way. นั่นแน่แล้วประตูเป็นที่อะไรเรายังไม่ได้เคาะเลยนะคุณกำลังห่างจากศาสตราจารย์โอเคครับศาสตราจารย์ทำไมต้อง The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. นี่คือห้องใต้ดินของทัพเปอร์ I certainly would have appreciated something like the field guide when I มัน was มีเหมือนเป็นกระดาษอะไร Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. เดินให้มันไปหน่อยดิจานวัยรุ่นใจร้อนนะเนี่ยเอาแอปเปิ้ลมางำ Simply cast Revelio on it and we'll see what the guide says. ให้ทำอะไรเลือกอ๋อเป็นกระดาษแบบนี้แล้วทำไมตะกี้เปิดไม่ได้ต้องซื้อสูตรเอลฟ์ประจำบ้านคู่มือหน้ามีข่าวลือว่าเขาจะเป็นแบบว่าข้อมูลต่างๆข้อมูลของวัตถุหรอคุณเพิ่งปลดล็อกฟีดไกด์ชาเลนจ์ความคืบหน้าโอเคเฮ้ยอันนี้อะไรนะฟีดไกด์เปิดข้อมูลโอเคระดับพ่อมดอันนี้คือระดับพ่อมดโอเคนี่คือคู่มือเหรอโอเค Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. ได้เลยจานไม่เปิดตาผมจะดูทางยังไงล่ะครับพูดมาได้อะไรเดี๋ยวคืออะไรไม่รู้ Good จะลอง timing. ตามอาจารย์ไปก่อนใช่ปะ Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. เป็นเขาเรียกว่าอะไรfast travel อ่ะธงคลิกไปที่ธงเป็นโซนเงี้ยโอเคเป็นโซนไว้ fast travel ทำอะไรอันนี้คือเรายังไม่เปิดใช่ปะเฮ้ยคลิกปุ๊บมาปั๊บรวดเร็วทันใจการให้เรา fast travel Here we มา are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. กูหลงทางแล้วอาจารย์โรง You เรียน can มัน get ไม่ได้ almost แคบ anywhere in the castle quickly from Central Hall. โอเคครับ Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. ครับผม That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. แล้วเราไปซื้อของที่หมู่บ้านมาแทนของที่เราโดนมังกรเล่นไปช่วยบอกฉันเพิ่มเติมเกี่ยวกับคลาสมนต์เสน่ห์What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. การป้องกันตัวจากศาสตร์มืดคืออะไรกันแน่ก็คือการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดไงก็ป้องกันตัวไงงงที่อะไรฮอกมีดคืออะไร You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs.
You should be able to find all of the school supplies you require อุ in ปกรณ์การเรียน Hogsmeade. ทั้งหมดที่ต้อง You การ will และที่ also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due บัตเตอร์ course. เบียร์คืออะไรก็คือบัตเตอร์เบียร์ไงขอบคุณครับศาสตราจาร Thank ย์ you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. จานเสือกเนี่ย แต่ว่าโปรเฟสเซอร์บอกว่าอย่าเพิ่งไปเล่าให้ใครฟังถ้าเกรงใจเกรงว่าจะไม่มี Professor, but I'm afraid that's all there is to it. มีค่าที่รู้แหละการ Almost Yeah, it's precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been หู burning. ของคุณต้องแสบแน่ Yes. ๆปีเกีย You อะไร seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. บ้าหรือเปล่า Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. ทำตัวน่าสงสัยนะอาจารย์วิทลี่มีพิรุษ Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. ได้เลยครับไม่ลืม And ครับ invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, ที่เสร็จ Professor. แล้วอาจารย์ Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. ได้เลยครับจุนนะ It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? คุณทำได้ครับฉันไม่ชอบโกหกเธอใช่ I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. คลี่ออกดูสิอันนี้คืออะไรอ๋อสัญลักษณ์นี้คือภารกิจหลักเหรอต้องทำให้เสร็จด้วยทำให้เรื่องราวดำเนินต่อไปเพื่อปลดล็อกคุณสมบัติใหม่ภารกิจถูกล็อกด้วยคาถาและก็ในกรณีเหล่านี้คุณจะต้องในระดับที่กำหนดโอเคเข้าใจนี่อะไรอ่ะให้วาร์ปเหรอที่ปัจจุบันให้เลือกว่าจะไปไหนเข้าเรียนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดหรือว่าชั้นเสน่ห์อะไรคือเสน่ห์หมายถึงวิชานี่ไงรางวัลคือ Axio รางวัลคือ Levioso เราไปไหนก่อนเราไป
ไปก่อนแล้วกัน The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own พรุ่งนี้ต้อง one. ไปฮอกมีดสินะ You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. ไปแล้วฮะภารกิจเสร็จสมบูรณ์ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวไปเรียนเข็มทิศที่มีเสน่ห์ประตูเปิดอย่างนั้นนะไปเรียนเช็ดดาวบรรยากาศโคตรได้อะโคตรชุ่มชื่นกดตัววีมจะนำคุณไปทิศทางนะอ๋อโอเคทำทางไปเลยทำทางไปเลยครับไปเลยครับวิชาแรกอะไรนะการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดปะเฟรมล่วงตัวเป็นฝ่ายเอ้ยเฟรมล่วงเฟรมล่วงProfessor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Yeah. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. ที่เห็นบางทีเงียบไม่ใช่เหรออ่านซับเข้าไปเร็วเหลือเกินอุ้ยมาเร็วจังอะไอ้เหี้ยหนึ่งหลอนLevioso นี่ขนนกยังลอยแล้วขน Now let's try something a little larger. โอเคครับดูเลยกันโอ้หุ่นไม้อย่างนั้นเลยนิ่มๆเฮดโดเกียร์ฟลอร์จานอย่างเอากูเหรอ เจ๊ไม่ได้วันหรอก Let us begin with the basic cast. อันไหนอ่ะวิชาทำการไล่พื้นฐานโดยใช้นี่คือตีธรรมดา See how the dummy deflected your ดู cast. ว่าหุ่น This time, cast Levioso first, then the basic cast. ก็คือให้ไล่ Remember. Good. Now the basic. Well done. โอเคคอมโบเซ็ตสวย Very good. But the best way to practice is by dueling. อ้าวดวล We'll ว่ะ start with you two. Duelists, take your มา marks. ดิ Time for a proper Hogwarts เซ welcome. บาสเตียน Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. ใช้โปรเทโกได้ด้วยก็มาดิ This should be easy. โปรเทโก Potato. เลเวลโซ่นี่ลอยไปดิครับนิ่มจิ้ม I know. จิ้มเลเวลกูดาวอะไร This can't be your นี่คือ first อะไรอ่ะ duel. ไม่เคยเรียน Let's just say นี่ I do ลอยไปดิ enjoy life ลอยไปดิ duel. ลอยไปดิ Only all of my students were this adept. ไปเรียนมาเพิ่มนะเซบาสเตียน Not Hello. bad for a beginner.
You give as good as you get. เฮ้ยทำไมทรงมันแอคยังไง I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. ได้เลยครับ All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. เหมือนบ่นให้กูฟังอ่ะ Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. แมวออกมาจากโต๊ะได้เลย อันนี้คือคนที่มีปัญหาเรื่องลุงปะ You dueled Sebastian. He's strong competition. Well done. Huh. Always thought Leviosa was for first years. Not anymore. เหมือนแบบบ่นไปเรื่อย Revelio. อุ้ยในห้องนั้นล็อกตอนนี้มีอะไรไหม If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. เรื่องมึงต้องมาคุยกับเซบาสเตียนอ่ะ I enjoyed that. สนุกมากเลย Quite การโดน something. เป็นอะไรที่ค่อนข้าง Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. แน่นอน Sebastian Sallow, by the way. มึงโดนกู Didn't เล่นแล้ว expect a new student to be so deft with a wand. ไม่ Then ข้าง again, ตายก็บุญแล้วเนี่ย perhaps this wasn't your first duel. มันถามว่านี่เป็นการดวลครั้งแรกของเราหรือเปล่า น่าจะเคยได้ยินข่าวลือแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นไปล่อมังกรมาเคยแล้วกัน I've dueled enough. รักษาน้ำใจ Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. เป็นนี่การต่อสู้อ่ะ You might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. ฟังดูน่าสนใจดิ Exclusive and unsanctioned. การต่อสู้ที่ไม่โดนทำโทษ Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're มอง interested. หาลูกแค่นจัดไปอันนี้มันตัวแสบนี่หว่าอันนี้มันต้องเป็นตัวแสบตัวร้ายตัวหนึ่งแน่ๆเลยอารมณ์แบบว่าตัวจี๊ดตัวสร้างปัญหาตัวปวดหัวของเราอาจารย์อะไรเงี้ย Revelio. ไม่เป็นเลยเอาดิเฮ้ย full frame What are you up to now? อารมณ์แบบเช็คพอยต์อ่ะเราต้องไปเรียนวิชาต่อไปใช่ปะอันนี้คือมันมาร์กวิชาต่อไปให้เราใช่ปะไปครับไปครับขึ้นไปข้างบนเนาะเฮ้ยต้องไปเก็บไอ้นี้กันข้างล่างใช่ตรงนี้ปะล่างกว่านี้อีกเหรอเดี๋ยวค่อยแล้วกันไปเรียนเอาวิชาฟูเฟลมข้างบนอีกกว่าจะวิ่งไปเรียนแต่ละวิชาได้โอ้ยไกลเหลือเกินนอกจากไกลแล้วยังซับซ้อนอีกเฮ้ยผีไล่ฆ่ากัน Professor Ronan tends to go on a bit. ภารกิจเริ่ม
เคเฟรมไม่ตก เย้ Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hey. Hello, I am Nettie. Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? มีใครไหม I am afraid it is too late to study now. กูตกเป็นเป้าอ่ะดูทรง My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? มีแต่คนตั้งใจเรียน Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Axial ไปไอ้สีแดงนี่มันตามไวเหมือนกันเลยมันเล่น Axial เป็นเวทดึงสิ่งของ You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. โอเคครับ Keep at it. ผมจะฝึกฝน You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. ไปเรียนนอกสถานที่ลุยรถ I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Summoning charm. So why don't we have our newest students start us off? กูแกลองเจ๊กเป็นกันเอง แปลเขี้ยวแปลโคตรเหี้ยเลย Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall. Yes? Now, I could keep talking about theory all day, but practice is the best professor. Show us how it's done. ก็คือให้ดึงมาแล้วก็ปล่อยก่อนที่มันจะตกใช่ปะอ๋อมันมีคะแนนอยู่โอเคดึงแล้วก็ปล่อย That's it. สวยจะดึงปล่อย Very good. สวยนิ่มๆดึงปล่อย Splendid. ปล่อยเร็วไว้วะโอเคนิ่มๆจังมียากกว่านี้ปะ Very good. Points to Hufflepuff.
But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. เพื่อนเราใช่ปะที่ชวนเราไปนั่ง You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? ผมสีฟ้าใช่ไหมโอเคครับใครก่อนแนนซี่ก่อนนะเจ๋อสีเขียวเองหนูลูกพี่ไม่ได้หรอกจริงมันไม่เล็งวะอัดเขียวก็ปล่อยไงทำอย่างนี้ต้องให้สอนหรือเปล่าได้ข่าวว่าเก่งที่สุดไม่ใช่หรอก็แค่นี้หรอเอ้ยมันมาว่ะมันฟ้าว่ะเท่าไหร่ดิทำให้ดูแต่ทำให้ดูเอาลูกนั้นก็ได้เอาลูกนี้นี่ตรงร่องนี้พอดีDo not think I will start going easy on you now. หยุดส้มหยุดสวย Nicely done. บอกให้หยุด Here we go. ก็หยุดเฮ้ยบาบายบ้าเฮ้ยโอ้โอเค Yes. อันนี้มาปึ๊บหยุดไอ้เหี้ยเลยโอ้ Not to worry. ไปขิงเขาไว้เยอะซะด้วยไอ้เหี้ยและกูขิงเขาไว้ซะเยอะเลย Let us make this a bit more interesting, shall we? เฮ้ยมีเหรอคืออะไรอ่ะ I think we are well past interesting at มี this สิ่ง point. กีดขวางเหรอต้องพูดเลยมันแล้ว Enough chatter. Focus now. You will need it. พลาดเองแล้วไปงอนเขาด้วยนะ This round settles it all. รอบนี้เคลียร์ทุกอย่าง Let ไป us รอบ see สุดท้าย this. เท่านั้นรอบตัดสินเฮ้ยสีเขียวโอเคเราไปเก็บลูกขวากันดีกว่าจบดิ That is how it's done. อย่าเอ้ยรอดปะเนี่ยดึงปึ๊บปล่อยโอเคได้อยู่อุ้ยหยุดลูก Very good. ไอ้เหี้ย Watch this. เป็นตะวายปึ๊บโดนชนเรียบร้อยตกปะเนี่ยโอเค30ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวดูพี่น้องเดี๋ยวดูพี่ไอ้ติดกล่องเรียบร้อยตกไหมจ้าอย่าตก Well done. Here we go. ครับเส้นที่หายเลยอย่าเลื่อนมาชนของกูนะโอเคจริงๆเราก็คะแนนนำแล้วเนี่ยเราทิ้งลูกนั้นไปเลยก็ได้ถึงมาปล่อยนิ่มหัวเราะที่หลังดังกว่าเว้ย Remarkable. ไม่เท่าไหร่เมื่อกี้อ่อยให้ไงเห็นว่าแบบเจ๋งที่สุดไงไม่อยากหักหน้า Very good, both of you. Well done. ก็ไม่ได้ยากนะครับเนี่ย Class is dismissed. Gather your things on the way out. แล้วรวบรวมสิ่งของก็คือไล่กูนั่นเอง Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. พี่ขิงซะด้วยฉันดีใจที่คุณเข้าใจ That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. ก็คือย้ายมาจากอูกาดูเหรออูกาดูหน้าตาเป็นอย่างไรบ้านเมืองของเขา
Is Wagadu a castle like Hogwarts? It addresses Mountains of the Moon. ที่อยู่ของมันคือ It ภู is เขา not พระ so จันท much ร์ a castle as ไม่ได้เป็นป a ราสาท beautiful edifice carved out of the อ๋อเป็นแบบ mountainside. ภูเขา I แกะสลั remember ก the first time I saw it. The mist was so thick I หมอ could กหนา hardly จน make ไม่ out เห็น anything อะไร at เล all. ย And then it just materialized before me. This enormous โรงเรียน school มหึมา that เห seemed มือน to ลอย be อยู่กลางอากาศ floating in เย็นโด midair. ขนาดนั้นเลยเหรอใหญ่แค่ไหน Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the ที่ใหญ่ที่ largest สุดในโลก wizarding เหี้ school ย in the เอาดิ world. ใหญ่ So กว่าฮอกวอตส์อีก yes, เหรอ bigger than Hogwarts. นี่แค่ But ฮอก it วอตส์ never วิ่งไม่ seemed ทั่วเลย intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. โอเคขอบคุณ It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. ไปคุยกับศาสตราจารย์ต่อ Of course, you can use Accio ในห้องนี้มีอะไร Revelio นะครับ if you're so แป๊บนึงนะเมื่อกี้ไปกดโดนเลยอ๋ออันนี้คือวิชาทั้งหมดเหรอทำไมน้อยจัง Well, ห้องนี้มีอะไรน่าสนใจไหมครับ Sebastian. You know it won't work on humans. ไง A อาจารย์ word, if you would. จะคุยอะไรกับ You ผมครับ wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, คุณอ๋อยไอ้ though เหี้ I ย sense that she is a bit เรียก distracted of แปลได้ late. เฮียมาก Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. ได้เลยครับสอนพิเศษมาเลยครับภารกิจสมบูรณ์ชั้นเสน่ห์แล้วไงต่อ ไม่เห็นมีอะไรให้ไปต่อเลย คุยกับไปนี่เหรอ นี่คือใคร Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. ก็เรื่องของมึงแหละ จริงๆแล้วอ๋อเปิดบันทึกภารกิจอ้ออุ้ยขอดูชุดก่อนเลย มีถุงมือ ใส่ก่อนเลย มีอะไร แว่น ไม่อะไม่ใส่ได้ปะไม่ใส่ ไม่ได้บวกอะไรด้วยนี่หมวก เอาไปเก็บผม ไม่ใส่ ไม่ได้บวก ไม่เท่ด้วยผ้าพันคอผ้าพันคอโศกังมากเลยอะไม่ใส่แล้วก็ผ้าคลุมก็คืออันนี้ที่ใส่อยู่ใช่ปะอันนี้ก็คือเสื้อด้านในอุ้ยชุดนอนใส่ดีกว่ามันบวกอันนี้ด้วยปะบวก1ปะF เพื่อเปลี่ยนรูปลักษณ์อันนี้คือที่ได้มาจาก Deluxe Edition อันนี้คือเป็นเสื้อคลุมศาสตร์มืดเหยียดดอถ้ากูใส่เสื้อคลุมตัวนี้เดินในโรงเรียนกูจะโดนหมายหัวปะ อันนี้ก็คือเสื้อคลุมของบ้านพับเฟิลพับใส่นี่เลยให้เหมือนนักเรียนทั่วไปดูดีละแล้วก็คลิกขวาเปิดปิดเครื่องดูดควันฮูดไอ้เหี้ยเครื่องดูดควันกูอย่างชอบแปลอะไรเสียงเก่งที่ไหนก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ได้อันนี้เปลี่ยนรูปลักษณ์นี่ละอันนี้ก็ชุดที่ได้มาจากดีลักเนี่ยแวมไพร์จัดเลยอะใส่เรื่องอันนี้ดูดีกว่าโอเคจริงๆเราไม่ต้องใส่ฮูดก็ได้มั้งโชว์หัวฟูเควสไม้กายสิทธิ์ไขว้รับที่1คืออะไรไปพูดคุยกับลูแคนเข้าเรียนวันแรกที่ฮอกวอตส์ไปหาอาจารย์วิสลีย์หลังเลิกเรียน
เคความท้าทายอันนี้คือเควสหมายถึงเราทำเควสเสร็จใช่ปะต้องมีกดรับของเลยด้วยได้อะไรมาถุงมืออ่ะดูดิไม่เห็นได้เลยมั่วปะเนี่ยหรือว่าอยู่ในรูปลักษณ์นี่มันหนังแบบสแกมเบนเดอร์อะไรสลาเบนเดอร์ใส่ไปสวยดิเมื่อใส่แล้วมันดูไม่เป็นนักเรียนเลยว่ะไม่ใส่ดีกว่าถุงมือขอคีปลุกนักเรียนกันอะไรอ่ะได้อะไรอีกแล้วอ่ะหน้าคู่มืออันนี้เป็นคอลเลกชันคือของที่เราได้อ่ะนี่คอลเลกชันของดีเจอะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้ตั้งค่าเฮ้ยบันทึกดีครับรออะไรบันทึกเกมสมบูรณ์สวยก็ไปทำเควส Revelio ห้องนี้มีอะไรห้องนี้มีอะไรข้างบนอุ้ยล็อกจบ Hello there. You're the new student, aren't you? สวัสดีคุณเป็นนักเรียนใหม่เหรอใช่ Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. ใช่ครับมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น Thank you, but it really wasn't all that challenging. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be a bit overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I find Professor Ronan's lessons a bit more challenging than you do. ได้เลยจ้ะแล้วก็เดินตามมันอ่ะเกี่ยวปะเนี่ยแต่มันชี้ไปที่เควสหลักนะไม่น่าเกี่ยวมั้ยอันนี้คือเรารับเควสใหม่มาเหรอไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องเลยกูเช็คดิก็ไม่นี่มันก็แค่เดินไปของมันละมั้งแต่เราจะไปเรียนต่อไปหรือเราควรทำเควสลองก่อนวะไปทำเควสลองก่อนดีกว่า อินดี้จัดไปนี่ไปคุยกับลูแคนไปที่แผนที่วาร์ปไปดีกว่าอยู่ไหนอะไกลปะขึ้นไปแล้วกันอย่าเจออะไรระหว่างทางโรงเรียนมันช่างกว้างขวางอุ้ยเชี่ยอย่าทำแบบนั้นอีกนะอย่าทำแบบนั้นอีกนะมันน่าตกใจเข้าใจปะอย่าทำอีกนะอย่านะพวกมึงอ่ะอีเปรตคนยิ่งผวาอยู่ไปทางนี้อ่ะโอ้โหจ้าซะเหลือเกินทางนี้มีอะไรRevelioแถวนี้มีอะไรไหมครับไม่มีอะไรเลยครับเป็นห้องโถงโง่ๆอุ้ยข้างหน้ามีห้องล็อกระดับล็อกหนึ่งอุ้ยไอ้เหี้ยHere I've come from the toilet bowl where she said I could swim. Axiom bowl. As long as we're only one time per week, I can plunge the boys' lavatory. Not for the meat. These peas will make me late. He tried to stop me, did rancorous carp. Sought to trap me, confine me inside of a jar. ไปแกล้งเขาไอ้เหี้ยกูตกใจด้วยเลย But he failed as did his containment charms. So I took my revenge to wreak havoc and harm. It was granted my privileges. เฮ้ยหูปากนี่รำคาญเว้ยตอนนี้มีอะไรไหมนะ Revelio เอ้ยนี่ไงฟิลไกด์ไม่ได้สัมภาษณ์อะไรกูเท่าไหร่เฮ้ยรวบรวมข้อมูลภาคสนามได้อันนี้ด้วยอาชีพเป็นอ่ะนี่คืออะไรอ๋อแผนที่นี้แสดงภาพ
ภูมิภาคในสกอตแลนด์กำเนิดมังกรเหรอเฮียอยากได้มังกรสักตัวทำไงมันยังขึ้นอันนี้อยู่เลยใช้เวทLumos เพื่ออะไร Levioso เลเวล2มีเอฟเฟกต์อาเกียเฮ้ยไม่ทำอะไรได้เลยซึ่งไม่เห็นออกเลยอะไรวะอาเกียอะไรตั้งมาแล้วกัน Revelio เฮ้ยมีถุงมือใหม่อย่างเฟี้ยวไปดีกว่าใส่ถุงมือเลยปะมันบวกอะไรปะวะล็อกไอ้เหี้ยอ๋อเลขตรงกลางคือเลขเขาเรียกว่าอะไรเลเวลของเราตอนนี้เราเลเวล2อยู่ระดับของเวทLucan's just over there. Revelio อันนี้คืออะไร Levioso อ๋อใช้เลเวลโซแล้วก็เก็บกระดาษเพื่ออะไรเป็นการรวบรวมข้อมูลใช่ปะโยเมนมารับพวกอ๋อนี่คือที่ให้มา Can I help you? ตีกันโดยที่ไม่ผิดกฎ Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. ไอ้หนุ่มนี่มันน่า A ดี dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. ยินดีให้ได้ยินหรอฉันตอบเขาลงไปแล้วคืออะไรมะฉันตอบเขาลงไปOkay. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. เป็นกรรมการเหรอเนี่ย It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven เป็นหน่วย things งาน up, สินะ the winner is คนจัด awarded หา a prize. Interested? ได้แล้วรางวัลด้วยคนชนะเฮียเอาเรื่องเป็นแบบไฟขับครับวะโอเคเข้าร่วม Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along or duel alone. So, มีการดวลหลาย care ครั้ to ง step into the ring? ครั้งแรกจะได้จับคู่กับไอเซบาสเตียนคนที่เราเล่นไปครั้งที่2เราเลือกได้โอเคพร้อมละ Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! คุณต้องไม่ไปทำยี่แล้ว We'll make you regret signing up. โดนกูแน่ไอ้เจ๊เซบาสเตียนมึงอย่ากระจอกนะการทำลายกรอบสีเหลืองด้วยกระดาษควบคุมเช่นคาถาลอยริโวโซแคปล็อกคุณจะติดตามศัตรูโดยไม่ต้องเล็งโอเคไม่เท่าไหร่อุ้ยนี่ไง Act like a winner! Accio. นี่ Levioso! ลอยไปดิ Protego! เฮ้ยชนะเหรอ Pity more people can't watch the duels. เร็วไปยังไม่ทันหนุกเลย Nice work! Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant.
Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Ones victory. Well fought. Hope to see you back here again. แล้วอีกครั้งหนึ่งอ่ะก็คือยังไม่ใช่ตอนนี้อ่ะแล้วไงต่อ Revelio. มีอะไรให้เก็บไหมครับห้องนี้ล็อกห้องนั้นก็ล็อกห้องนี้ล่ะห้องนี้คืออะไรเฮ้ยเหมือนจะเปิดแต่ก็ไม่เปิดปกติไหมเนี่ยเปิดไหมครับแล้วมันเข้ายังไงอ่ะไอ้มันเหมือนจะเปิดแต่มันก็ไม่เปิดว่ะมันเหลี่ยมอุ๊ยนั่นไงหมวกใส่เลยโอ้โหทำเพี้ยอะไรล่ะใส่เลยครับหมวกเบาะก็ให้เราใส่หมวกให้มันเพิ่มสแตทแต่เราเอาสกินไม่ใส่แล้วกันอยากโชว์หัวหยิกหย่อยอ่ะเพื่อความหล่อเท่ไปต่อไปเป็นเควสเควสอาจารย์วิสลีย์ลุยอาจารย์วิสลีย์นี่ที่เสือกว่ะไม่ค่อยชอบเลยอยากรู้อยากเห็นไปเรื่อยถามนู่นถามนี่นั่นเดี๋ยวเขาได้ไหมวะ I feel sorry for your next opponent. Just wait till I've grown a bit, then we'll see how well you do. รอให้โตสักหน่อยแล้วค่อยมาสู้กันใหม่เดี๋ยวโคตรแอคทำเป็นไม่พอใจเราเดี๋ยวแพ้ละพานนี่หว่าอุ้ยมาไล่ฆ่าเลยเราไม่มึงตายกันแล้วมึงยังไล่ฆ่าเลยลาอันนี้เราเคยมาอย่างวะ Revelio. เป็นนักสำรวจเดี๋ยวหาทุกอย่างไปขอเซฟกันแล้วกันกดค้างเย้ทำไมเฟรมมันตกจังวะปรับภาพอะไรไว้นะRTX 2060ยังไม่ไหวอ่ะเปิดปานกลางเลยไม่ได้เปิดไฮหอกอะไรเลยเนี่ยเขาแนะนำมาเนี่ยทำไมมันถึงยังเฟรมตกไม่เข้าใจไปทางไหนซ้ายตรงบันไดเขาเริ่มไม่หิวแล้ววะอันนี้คือจะไปกินเลยเหรอเดินเล่นที่อะไรก็บอกว่าหิวยังดูเอฟเสื้อไม่เสร็จอีกเหรออุ๊ย3 สีนวลน้องรูปท้องหน่อยสินอนลงไปโอ้ไม่นอนวะไม่เลือกเลยอุ๊ยตะกี้มีน้ำพุไวเวิร์นไม่อ่านขี้เกียจไงต่อไอ้รูปกล่องในแผนที่ตรงนี้คืออะไรไม่เห็นมีกล่องอะไรเลยมั่วปะเนี่ย
เห็นมีอะไรเลยไปดีกว่า How Goodbye. nice to see you, my young friend. โอเคเริ่มภารกิจ What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. คุณนั่นเอง I trust your first classes went well. They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? ไม่ได้พูดอะไรหรอกไม่ได้พูดอะไรเลยแล้ว Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. อะไรงานเพิ่ม I'm not sure I have time for extra assignments, Professor. You shall find the time. You'd be astonished to know just how much you don't know. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. มันก็จะติดใหม่ใช่ปะคาถาคืออะไรแล้วที่นี่มีโอลิแวนเดอร์จริงๆเหรอไปพร้อมไปแล้ว I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. ให้เลือกระหว่างจะไปกับเนตตี้หรือว่าเซบาสเตียนอารมณ์เหมือนให้เราเลือกว่าเราจะสนิทกับใครอ่ะเนตตี้มันดูเป็นแบบว่าสาวนักเรียนเซบาสเตียนมันจะดูแบบเพื่อนเฮลๆหน่อยเราไปกับเพื่อนเฮลๆเนี่ยเลยเป็นตัวร้ายตัวแสบเซบาสเตียนแล้วกัน I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, เป็นพ่อมือปืนที่มีความสามารถและเขารู้จักพื้นที่ he'll นี้เป็นอ keep ย่าง you ดี well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. มันจะดูแลผมหรือผมจะดู A แล rather มัน unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. ผมเป็นนักเรียนอยู่นะอาจารย์จะมาล่อแหลมให้ผมไปดื่มได้ยังไงโอ้โหของเยี่ยมกันนะครับห้องอาจารย์เนี่ยอุ้ยอาจารย์ล็อกห้องทำไมอะครับอาจารย์ล็อกแล้วผมจะเข้าไปรูทของยังไงล่ะอาจารย์ โธ่อาจารย์มีไกด์ตรงนี้การแปลงร่างบางส่วนเหี้ยอยากหลอนอะเป็นขวดแก้วที่มีหางหนูลมแบบแปลงร่างได้แค่ครึ่งทางไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าอุ้ยเปิดตัวนี่ตัวนี้หงายท้องไหมหงายท้องหน่อยสิเฮ้ยมีเอฟเฟกต์เล่นแมวอยู่ท่าเดียวหรือไงวะ
อยากให้มันหงายท้องอ่ะใช่ไงกัน There you are. ดึงดาวอยู่อ่ะ You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. ฉันจะทำงานเสร็จ I'll start on the task right away, Professor. เรียนละที่แพโลเนี่ยอาจารย์ให้ผมมาทำอะไรบ้างอ่ะนอกหมายอาจารย์โดนเนี่ยให้มาตรงนี้เหรอ This is the right area. I wonder where the flying page is. ให้ทำอะไรอ่ะอันนี้เหรอ Levioso. ไม่น่าใช่เฮ้ยส้มๆนี่คืออะไรเฮ้ยอะไรอ่ะเราต้องดึงมาใช่ปะหายไปไหนละ Accio. Got it. อ๋อที่มาให้ทำคืออันนี้นี่เองไอ้เปรตอันนี้อะไรอ๋อน้ำตกงู Revelio. แล้วก็นึกว่ามีอะไรแค่นี้เหรออาจารย์แล้วไงต่อเอามันให้รวบรวมหน้าหนังสือมีปะอ๋อคือตามจุดต่างๆ A flying page must be around here somewhere. แถวนี้มีอีกหนึ่งใช่ปะเฮ้ย Accio. อ้าวหายไปไหนอ่ะ Revelio. หายไปแล้วอุ้ยมีกล่องด้วยอ่ะเปิดไม่ได้อะไรวะอุ้ยนั่นไงอุ้ยไม่โดนสวยไปต่ออันนั้นไม่ใช่เหี้ยแล้วมันบินอะไรแถวนี้ล่ะเปล่ามาแล้วจาน I trust the preliminary task. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Reparo. อุ้ยทำไมสีแดงมาไวจังอะใจเย็นสิจะลอกกูแล้วโอเคคาถาใหม่ปลดล็อกฟิงเป็นแบบ That's it. Very good. คาถาซ่อมแซ If ม you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. โอเคให้มาซ่อมรูปปั้นนี้ Reparo. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? สวยแค่นี้เหรอวิวอย่างดีวิวสวยจัดอะไรลอง แล้วไงต่อเวทต่อไปยินดีต้อนรับสู่ฮอกมีดอุ้ยจะได้ไปฮอกมีดแล้วแย่ดาวไปฮอกมีดกันเถอะเอ้ยเก๋กะเว้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้มันมีอะไรนั่นแน่ว่าแล้วลานน้ำพุกลางเจ้าอย่างเท่อะ
อุ้ยเป็นแวร์วูฟเหรอกับยูนิคอร์นอุ้ยกระดาษอาเกียอย่าเด้อ Revelio หน้าต่างกระจกนี่คืออะไร This cannot possibly be as difficult as it seems. อะไร Hello, Lenora. What are you looking at? Everyone thinks I'm utterly balmy. อันนี้มันดีหลงตัวเอง Samantha ดิ thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. บางทีฉันอาจจะดู If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. จะไป Do come and find me if you stumble on something ไปถึงรูปนี้ illuminating เหรอ that solves the mystery. Revelio. ทำอะไรได้อะนึ่งเลเวลโซมันลอยนี่หว่า Reparo. ต้องทำไมไม่ได้ของฟังLumos แม่งเลยเฮ้ย That spot must be a clue. วิ I ชา should โง่ look around in case it's nearby. ที่ใช้งานได้แล้วไงต่อค้นหาตำแหน่งที่ปรากฏในภาพเขียนอ๋อก็คือหาสถานที่ที่ขึ้นในรูปเนี่ยเหรอมันคือตรงไหนอะมุมบันไดของห้องนี้เหรอมุมบันไดก็ต้องตรงนี้ดีวะใช่ปะเฮ้ยแต่เหมือนในนั้นมันจะมีรูปปั้นด้วยมันก็ขึ้นในแมปนี่ไอ้เหี้ยตรงนู้นเหรอไหนนี่ This ไง looks like the location from the painting. What could be so special? Let's get you back to your frame, little moth. เราก็พามันกลับไปที่เดิมแล้วก็ดับไฟI knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. ไม่เท่าไหร่แล้วก็ได้กระดาษมาฟรีๆไปหลายจุดยังสรุปรับเพชรลองแล้วเรียบร้อยเฮ้ยนี่จะไปไหนเห็นแวบๆเนาะ Lenora, I solved the mystery of that ความ painting. วาดได้แล้วนะ Did? How? ฉันเก่งไงล่ะฉันไม่บอกทำไมอ่ะ I'm afraid I can't tell you, Lenora. Surely you jest. แน่นอนคุณล้อเล่นล้อเล่น I am only joking. I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The เก่ง moth! ไอ้ฉันบอกแล้ว I should have seen that. ลูมอสไม่ใช่แมงมอดเขาพูดอะไรออกมายินดีต้อนรับไปทำเควสหลักต่อขอแวะดูอันนี้หน่อยสิอันนี้คือยังไม่ได้หรอถ้าได้มันจะขึ้นเป็นพื้นหลังสีแดงแล้วก็ collection ตึงนะได้ชุดนี้ด้วยเหรอเนี่ยมันดูเท่จังกรุงไหนดูสิผ้าพันคอโอ้ยสีม่วงอ่ะมันไม่เข้าเลยอะแต่มันบวกสแตทเปลี่ยนได้ปะอันนี้ก็ไม่เข้าอ่ะมันยังไม่ใส่แล้วกันถุงมือเฮ้ยนี่ก็สวยแต่ไม่เข้ากับชุดเลยอ่ะโตและชุดสีฟ้าที่เราเห็นก็คืออะไรหรือว่าเรายังไม่ได้นี่ไงเดี๋ยวไม่เข้า สุดท้ายก็ใส่เหมือนเดิมบาทจริงเซฟกัน
ตึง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 ไปไปไปเอ๊ะมันมีรูปกล่องอยู่ปะมีรูปกล่องแล้วมีกล่องไหม Revelio ประตูล็อกเยี่ยมไปเลยเฮ้ยนี่เฮ้ยห้องแห่งความลับที่ปิดตายกูไอ้เปรตเปิดหน้ากว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ตกใจหมดเลยเฮ้ยพวกนายมีชีวิตอย่างนั้น Revelio ไม่มีอะไรไหมไม่มีไม่มีอะไรหรือเปล่านี่ไงนี่ไงแมวไม้ไม่ใช่เหลืองบูมีอะไรบ้างมีอะไรอีกบ้างประตูล็อกแล้ว Well, fancy meeting you here. ยินดีที่รู้จักกันไปแล้วไม่ใช่เหรอที่ปาเตียน Hello, Sebastian. Ah, my new ค่าใช้จ่ายใหม่ของฉันคือเครียด I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. ใช่ Well, I shall endeavour to be the very best of guides ใช่ then. มึงต้องเป็นสุดยอดไกด์ Hogsmeade's ให้ a กูด้วย charming little place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? อ่ะแล้วก็วาร์ปไปเลยอ่ะถึงแล้วเหรอนี่มันโรงเรียนนี่ต้องเดินไป I เหร was อ glad Professor Weasley asked me to join you today. มันไม่ As ไกล am หรอ I. ทำไมถึงให้เดินไป Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. เป็นมากายให้กับคุณ That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time. อะไรเล่นกับใครอะไรเพราะ NPC เล่นกับใครอะไรล่ะมันไม่ใช่เกมออนไลน์อยู่แล้วอะจะไปแล้วอ่ะถ้าจะไปแล้วเขาก็ต้องลงสตรีมนะสิJust enough to keep me well-rounded. มันแปลงงว่ะเธอมันแปล Google. Speaking of detention, Pagkati, this trip to ngungong. Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. เคี้ยวนานพอไอ้เหี้ยแปลก็ดีเลยหมายถึงว่าเอาไปปรุงยาหรือเปล่าใช้คำว่าเคี้ยวไอ้สัสMerlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? อะไร See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. ขอทับตัวได้ปะอุ๊ยเสียงอะไร You think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely.
Likely already named. To the left is the Forbidden Forest, out of bounds to all ป่าต้อง students. ห้าม อุ้ยป่าต้องห้ามอยู่ซ้ายมือ Hence the name. Precisely. อย่างเอา They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. เสียงมันหอบ Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. อีกไกลไหมเนี่ยเฮีย Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh? Any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim, though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. เฮ้ย Unfortunately, มันจะไกลเกินไปแล้วนะไอ้หนุ่ you've ม seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. มันจะไกลไปหรือเปล่าเซบาสเตียนเล่นกูแล้วมั้ง Mr. Moon! He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse มิส for เตอร์ wear. มูนแม่งแปลว่านายเดือนเปรต Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? สวัสดีคุณพระจันทร์ Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. เอ้ยข้างหน้ามีป้ายแล้วเว้ย Mr. Moon is ใกล้ quite ถึงแล้ว the เว้ย character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, Yeah. is your sister in Slytherin too? ปี๊ด She is, or rather, โอ้ she นี่ไง was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. ยาฮูถึงแล้วครับฮอกมีดครับเฮ้ยไม่รอดพ้นสายตา Honestly, if one could bottle the magic of this แม place, วส้ม I don't know if it's the shops or the people. มันมีเอฟเฟกต์เล่นแมวท่าเดียวอะ We all At all. flock to it like moths to a flame. เออหมู่บ้านพ่อมดแม่มดว่ะอย่างเอาให้เดินตามไปไหนเนี่ย So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other ใช่ bits. นั่นมีรายการที่ต้องซื้อ Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. ได้เลยลูกเพ่ Remember, have fun. It's Hogsmeade. ได้เลยลูกเพ่ให้ไปไหนก่อนมีอยู่4 ร้านที่ต้องไปอ่ะโอเคไปร้านใกล้ๆตรงนี้กันนะร้านอะไร An inquiring mind. นี่คือร้านอะไรล่ะครับ Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. คาถาตามที่ศาสตรา Matilda จารย์ที่ student. สั่ง I thought I might be seeing you soon. I am the Thomas proprietor Brown. here. Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then. I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity.
but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. สถานีปรุง Let's look ยา at what กับ we อะไร have, นะ shall we? ซื้อเลยราคา0 บาทสถานียาขนาดเลย If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. เสร็จแล้วแค่เนี้ยมีอะไรให้พ่นไหมครับเฮ้ยโอ้โหข้างๆครับไปยังไงอ่ะขออนุญาตดูของหลังร้านหน่อยนะครับมีอะไรหรือเปล่าของหลังร้านเต็มเลยมาหีบนี้เปิดไม่ได้แล้วหีบนี้ถุงมือฟรีค่อยมาใหม่มันน่าจะต้องใช้คาถาอะไรสักอย่าง Revelio. ลุงกิ้งโอเคร้านต่อไปกุ้งกริ้งที่นี่คือที่ต่อไปซื้อไม้ใช่ปะมันเป็นรูปไม้คาถาน่าใช่ไปซื้อไม้คาถากันดีกว่าไม้คาถาก๊อกอะไรมาถึงก็เจอกล่องเลย สวัสดีจ้าเฮ้ย I'll be right with. ผ่านเอง It's you. เอ้ยรู้จัก Just a ปะ moment, please. Hello, sir. I'm looking for a new wand. Yes, it's about time. Yes, about time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. หมอดูปะเนี่ยไอ้ที่ Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. ลองนี่ดู Well, go ahead, swish. ไม่เหมือนไม้ที่ทำไว้ในพิซซ่าดิ้ง How odd. Once more, come on, really swish it. เรียบร้อยของเจ๊นั่นเลยกลับใส่กล่องด้วย Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. อันนี้เหรอไม่ค่อยคุ้นเลยหนักเลย Oh goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. ช่างน่างง Perplexing.
Where are you? Perhaps you? There you are. ทำไมกล่องสีเขียวเลยวะ Yes, I think you might be the one. Here, take it. มันจะได้แล้วแหละนี่และนี่คือไม้จากที่ทำไว้ในอะไรนะ Starting World ประเภทไม้ฮอทอนเป็นยังไงวะคนนกฟินิกซ์สปริงเล็กน้อย12 นิ้วครึ่งหน้าตามไม่ค่อยสวยแล้วปรับปรับได้ How intriguing. สีได้ด้วยCurious indeed. ชอบอันเนี้ยอันนี้มันดูสวยดี ก้านฮันนี่บราวน์สีนี้สวย อารมณ์เหมือนแบบเก้าอี้ไม้สัก How intriguing. เดี๋ยวจะเอาอันที่ได้มาดีนะ อันนี้มันดูแบบน่าจะหักง่ายอ่ะตรงเนี้ยบางๆเล็กๆอันนี้ละกัน Curious indeed. สีน้ำตาลเข้มประเภทไม้มันเปลี่ยนแค่รูปลักษณ์แต่ว่าเรียกว่าอะไรวัตถุดิบยังเหมือนเดิมขนาด12 ครึ่งความยาวความยืดหยุ่นสปริงเล็กน้อยค่อนข้างโกง ไม่ยอมหมายถึงไม่งอเลยแบบแข็งโป๊กเลยผลผลิตเล็กน้อยคือใช่ไหม How intriguing. วันนี้คือเอาไม้คาถาแทงคนตายเลยนะ ต้องลายเวทเลยไอ้เคียเอาเป็นแข็งหน่อยแล้วกัน Curious indeed. 12 นิ้วครึ่งเหรอ14 นิ้วไปเลย แบบเฮ้ยมันจะซ่อนยากกันดิ12และ12ได้3ใน4 นิ้วคือเหี้ยแล้วอันนี้แล้วกัน How กูต้องตีนดิ intriguing. ไปต่อไปคืออะไรแกนไม้เอ็นหัวใจผมยูนิคอร์นขนนกฟินิกซ์ผมเป็นรู้จักในด้านการผลิตเวทมนต์ที่สม่ำเสมอเป็นหัวใจทำหน้าที่เป็นแกนกลางของไม้ขึ้นชื่อในด้านการผลิตเวทมนต์อันทรงพลังอันนี้เป็นเวทมนต์หลากหลายสม่ำเสมอหมายถึงแบบว่าลดไล่ลดคูลดาวน์อันนี้จะเป็นเวไหนวะนี่ก็ทำให้มันแรงใช่ไหมมันก็ต้องทำให้มันแรงดีวะใช่เอ็นหัว A ใจ dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. มันจะให้มันแรงจัดๆ F เพื่อซื้อลุยกดค้างเลย What do you think? อาจารย์ Extraordinary. วิสามัน Another wand, another beginning of a bright and magical future. เยี่ยนใหญ่เหมือนกันด้วย Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need.
That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. โอเคได้ไม้มาละ Revelio. ต้นอีกแล้วหลังร้านไปไม่ได้หรอครับอุ้ยมีกระดาษรออยู่ข้างนอกไปไหนแล้วเฮ้ยหายไปอุ้ยนั่นจะไปไหนหนูจะหนีไปไหนนะคะต่อไปต้องไปร้านนี้คุมยาร้านยาเป็นรูปขวดยาไปRevelio. เฮ้ยมีแต่ห้องล็อกเลยเข้าได้นะมึงเหมาให้หมดเลย Welcome to J. Pippin's Potions. ดีครับ Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? ซื้อมันให้หมดมีเท่าไหร่เอามาให้หมดยาเอนดูรัสกับยาวิกเกนเวล Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. Revelio. มาซื้อแค่นี้อุ้ยมีกระดาษข้างนอกเก็บนี้แล้วกล่องอันนั้นไปเก็บยังไงอะคะอุ้ยมีกล่องตรงนี้อันเริ่มเลยไม่เห็นหลังร้านมีกระดาษ1 ใบนั่นไงไปไหนแล้ว Accio. หนีไปไหนจ้า Revelio. มีกล่องข้างล่างด้วยโอ้ยกล่องนี้อีกแล้วเปิดไม่ได้อะแต่กล่องอันนี้อ่ะเฮ้ยผ้าคลุมยังแจ่มเลยดูสิแย่ดาบวกเยอะด้วยแต่ว่าไม่สวยใส่เสื้อนักเรียนเหมือนเดิมฮะต่อไปเลยแล้วก็หมวกอันนี้บวกเยอะกว่าเทียไม่เท่เลยนี่คุมหัวดีเลยเพื่อความหล่อเท่แอ๊กไปต่อร้านต่อไปนี่เดอะ
เมจินิดร้านขายข้าวเหรอร้านอาหารนะอ๋อร้านบัตเตอร์เบียร์ไงไหนสิ Well, hello there. สวัสดีครับใช่หรือเปล่าดูทรงไม่น่าใช่ Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley อ๋อ arranged for you to collect. ซื้อเมล็ด Ah, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. ซื้อเม็ดดิบปะนี่ชื่อแต่ละ Do อัน have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Go and find Sebastian. รถเข็นพิเศษแต่ขโมยถุงเงินเข้ามา Revelio. ร้ายกาจไปต่อเอ้ยอันนี้นักเรียนอันนี้น่าจะไปไอ้นี่แล้วมั้งอะไรนะร้านเบียร์เฮ้ยมีแต่ประตูล็อกว่ะโฉบฉวยอะไรไม่ได้เลยเอ้ยหนูแอบดูอะไรกันนะดูด้วยดิเอ๊ะหางตาเห็นอะไรแวบๆนั่นไงไม่พ้นสายตาหรอกจะบอกให้อันนี้มีกันไม่พ้นสายตาอ๋ออันนี้ผีเสื้อโถ่ไม่ใช่บ่อน้ำรู้จักนะโถ่นี่ครับป้าเอ๊ะอ๋อไม่ใช่ไปขอเซฟก่อนเดี๋ยวอีกสักแป๊บอาจจะต้องไปกินข้าวมาแล้วไอ้หนุ่มอันนี้มีอะไรเปล่าก่อนจะคุยกันฮันน่าอันนี้มันไม่พ้นบอกเลยหนีไหมRevelio. ฮันแน่ไม่พ้นไอ้หนุ่มมานี่ Revelio. อันละอ๋อนกโตอันนั้นใช่หรือเปล่ามานี่นั่นหนีไปไหนแล้วอยู่นู่นสนุกกูละวิ่งจับกระดาษเนี่ยสนุกกูละ
ไปไหนแล้วอ่ะเอ็นแน่หลบละจ้า Revelio เอ้ยโอ้เป็นกล่องแบบนี้แกเปิดไม่ได้อ่ะเป็นอะไรไอ้หนุ่ม Miss Peck from Broodon Peck said a customer lost a diricle around here. I know we're not supposed to go down there. I just thought. มีอีกไหมนะอุ้ยเครื่องหินงามือหยิบไปได้เหรอโธ่แม่คลาสสิกอุ้ยถุงอะไรอ่ะเฮ้ยมีโพชั่นอยู่ในนั้นด้วยไปคุยกับเซบาสเตียนแล้วล่ะอุ้ยเดี๋ยวนิดนึงเห็นต้องแวบอ่ะชุดพ่อหมดอุ้ยบ้านนี้เข้าได้ปะเข้าได้ด้วยแล้วมีกล่องอันนี้แหละโถ่ค้นหาอันนี้ด้วยสวยมีอะไรอีกไหมครับที่เนี่ยผมจะเอาให้หมดเลยปล้นได้เวลาปล้นต้นนะคะขออนุญาตปล้นขาอุ้ยเกียร์ขยับได้ด้วยสัสอย่างหลอนมีอะไรบ้างหมดแล้วปล้นร้านนี้เรียบร้อย Revelio คุยกับมันสักทีเถอะมันยืนรอนานละโย่ I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. โลก Let's เป็น see หอยนาง what รม else we can get up to. เฮียอะไรเนี่ยแปลกูต้องตีมากเลยอะไรโอ้Throw it away from the building! Away from the village! ไม่ได้แดกโอเคบอสไฟอ่ะเยี่ยหลบ Are we weakening him at all? Keep at it. We'll wear him down eventually. Yo. Lộp. Levioso. ทำอะไรได้บ้างเนี่ย What was that? โอเค Taste of his own medicine. ฟังของได้ Nicely done. อุ้ย Confringo. เจอดีกว่าแล้วโดบก่อนอย่าเพิ่งไปคุยกันได้ไหมตีไงล่ะThat's right, you lumbering louts. He's faltering. Protego, a few more hits to do the job. ไม่ได้แดกเบียร์พวกกระจอกอ่ะโดนเสียงเรียน2 คนลุมสักหลังนี่ไงล่ะแปะเยเดอร์โคตรแฮก Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. ผม2 คนล้อมเอง It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer,
Officer Singer. And thank you again. หายตัวอย่างนั้นเลยนะเราต้องใช้รีแพร์ A moment if you would. I'll go and see. Lucky they didn't do more damage. Revelio. แถวนี้มีอะไรไหมซ่อมให้หมด Reparo. วิศวกรตกงานไหม Revelio. จอมเวทเนี่ยไม่ทำนี่อะไรแล้วเอ้าคุณไปตัดหญ้าให้เขาเฉยเลย Reparo. Continue. Accio. เอ้าเราตกใจนึกว่าไปพัง Revelio. แป๊บหนึ่งนะร้านนี้เราเข้าไปยังปนสะดมอุ้ยแมว2 ตัวแมว3 ตัวร้านขายแมวเหรอแมวเยอะจังซ่อมต่อ Reparo. One less thing for Officer Singer to worry about. Revelio. อุ้ยในนี้มีอะไรนะเอ้ยจะอ่านอันนี้มันจะกินแอปเปิ้ลอุ้ยมีถุงกระสอบด้วยค่ะโอ้ได้เหรียญยังเป็นเสื้อผ้าเซ็กซี่มีหรือเปล่าผ้าพันคอแบบร้านพันคอโง่ มีอะไรอ่ะซ่อมให้เขาพังของให้กัน Reparo. โอเคครบ Revelio. มีอะไรอีกไหมมีตรงนี้ฮันนี่ดุอุ้ยต้องไปหาเซบาสเตียนมาแล้วครับเข้าไปในร้านเหรอ Mr. Hill was just singing your praises. ร้านนี้เราปล้นไปแล้วนี่เป็นร้านเสื้อผ้าเหรอ Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardwear, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. มารับด้วยความเต็มใจเลย That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? จัดปะ Plenty for your perusal today. Take your time. เฮ้ยมันกากลงเดือนเนี่ยโถแต่มันก็ต้องซื้อปะโอเคไม่มีของอย่างอื่นเต็มเลยเอ้าเพิ่งมาสอนใส่เนาะใส่ไปละครับ
I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. I sell even more. เปลี่ยนชุดกันเลย อะไรอ่ะใส่หมวกทำไมถอดออกผ้าพันคออะไรอ่ะเฮ้ยมันบวกด้วยเว้ยแต่เราจะไม่ใส่แล้วก็ชุดนี้มันต่างกันยังไงวะใส่อันนี้ถอดฮูดแล้วกันหล่อเท่ Should you be inclined, you're most welcome to peruse my shop at your leisure. น่าจะเควสจบพอดีไปไหนต่อครับ Assuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Sirona, the owner. She's a good one to know. Oh. มีพิรุธเกิดขึ้นเฮ้ยไอ้เคี้ยนี่แก You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. เฮ้ยมันจะ Who's เล่น this กูอะ child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Yeah. Let's go. เดินผ่านงั้นเขาก็รู้ดิ Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. เป็นเสียงผู้หญิงที่เหมือนเสียงผู้ชายเลย Now, what can I... ไม่วางเอง There's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. ไม่เคยเกิดขึ้นนะ Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... Yeah. How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Once the 2 of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. เกียร์ดาวกาหรือเปล่า I said, my friend is busy. กาหรือเปล่าล่ะ One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The 3 broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. ไม่หวั่นฮะ Trolls, Ranrock, and Rookwood?
What are you not telling me? I promised to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. And on that note, I think we should head back to the castle. ใช่เราควรกลับไปที่ฮอกวอตส์ได้แล้วเพราะคุณจะไปแดกข้าวแล้วครับให้ไวเลยอย่าบอกนะต้องวิ่งกลับอ่ะไกลอีกนะใช่ไหมเราจะไม่ได้วิ่งกลับใช่ไหมเซบาสเตียน I'm certainly glad Sirona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Arlo. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights, but we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. โอเคให้กูวาร์ปเป็นเรื่องที่ดีทำไงไปที่ฮอกวอตส์เลือกที่นี่เหรออ๋อโอเคโอเคหมดไปอีก1 วันอ๋ออีเวนเอ้ยมันคือที่อยู่นกฮูกนึกว่าอะไรแล้วมาอยู่ทำไมอันนี้คือนกฮูกเราใช่ไหมแล้วไอ้นี่มานั่งทำยี่อะไรข้างเตียงกูเนี่ยอันนี้ใช่ไอ้ได้รับจดหมายเหรออ๋อนกฮูกเป็นตู้จดหมายเหรอมหาเจนเซ่เขารู้บางอย่างในล็อกเก็ตที่เราพบที่กริงเกาะต้องไปหาศาสตราจารย์แหละครับได้เลยครับแต่อันนี้คือมันชื่ออะไรว่าลืมอีกแล้วไม่ได้จะจำหอยอะไรเลยโอเคเดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วกันหาอะไรกินกันเวทใหม่โอ้ได้ของเต็มเลย2 อย่างเลยเฮีย collection โอเคเซฟคันนี้เรื่องจริงอะไรคือ